Welcome to today Fresh Manna, according to his purpose, Romans 8:28. And we know say everything dey work for our good because we love God and we dey do wetin he want. One of the most reassuring truths for Bible be say God no dey random. E no dey just react, and e no dey ever dey confused. E dey intentional, e get purpose, and e dey active, e dey work actively for the life of im children. Wetin Paul write for here so no be cliche, na revelation of divine pattern. God dey weave every thread, joyful or painful, inside bigger purpose wey im get for our lives. God purpose dey rooted inside im character. Im purpose dey flow from who im be. E dey wise, sovereign, loving, and faithful. Because im character no dey change, im purpose no fit shake. Isaiah 14:24 say, "The Lord of hosts don swear say, as I don think am, na so e go happen, and as I don purpose am, na so e go stand." Nothing fit scatter im plan. No be human failure, no be demonic opposition, no be unexpected detour. This one mean say even when life look like say e dey confused, God no dey confused. When we dey feel delayed, God no dey late. When we dey feel small, God no dey struggle to work through us. Im purpose dey stand because im big pass our understanding. Many times we dey find clarity before we dey wan obey, but God dey invite us make we trust am before we understand. Proverbs 19:21 remind us say plenty plans dey inside person heart, but na the Lord purpose go finally stand. Our plan fit good o, but im purpose na perfect one. Check Joseph life. Im brothers betray am, sell am as slave, woman lie against am, dem forget am for prison. Nothing for that journey look like say purpose dey inside. But for the end, e fit boldly say, "Una mean am for evil, but God turn am to good," for Genesis 50 verse 20. Joseph life show say God purpose many times dey unfold for hidden places, painful season, and unexpected paths. God purpose dey work through all things, no be only good things. Our text no talk say all things good. E talk say God dey work all things together for good. That word, synergy, mean say God dey carry every ingredient, sweet or bitter, mix am together to produce im purpose. David experience this thing. Years wey im take use take run from Saul, dey hide for cave, face betrayal, na part of the training wey shape am into the king wey God plan. Later, im fit say, "E good for me say I suffer, so that I go learn your statutes," as im tell us for Psalm 119 verse 71. God use hardship take build character, deepen dependence, and prepare am for destiny. God purpose always get redemptive direction. E no dey use am destroy im children. E dey use am shape dem to look like Christ. Even when we fail, God dey redeem. Peter denied Christ three times, still Jesus restore am, come use am mightily. God purpose no dey cancel because of our mistake. Im mercy dey rewrite story. But God purpose require our surrender. To waka inside God purpose, we must yield our will to give to am. Jesus show us this one perfect example. He said, "Not my will, but yours. Make it be your own, make it happen," as Luke 22:42 talk. We no dey discover purpose by struggle o, but by surrender. No be by ambition na we dey achieve am, but by alignment. When we trust God purpose, we go stop to force outcome. We go stop to compare our journey with another person own. We go stop to panic when life change direction. Instead, we go rest with confidence say the same God wey start good work inside us go complete am, as im tell us for Philippians 1:6. God purpose always dey for im glory and our good. At the end, God purpose no be only about our comfort, but about im glory. But because im good, im glory still dey end inside our good. When God fulfill im purpose inside us, we dey become more whole, more free, more joyful, and more aligned with heaven agenda. Paul confirm am when he write, "Na God dey work inside una both to will and to do according to im good pleasure," for Philippians 2:13. God no dey only dey work around you, im dey work inside of you too. So make you think about these things, these reflection questions. Na which area of your life na im need surrender, to surrender your plans, make God purpose fit prevail? You fit remember one season for past when God use something painful produce something purposeful? Which steps of obedience God dey call you to take today, even though you never understand everything finish? Make your prayer come be, "Father, thank you say your purpose for my life good, steady, and no fit shake. Help me to trust you for every season, especially when I no see full picture. Align my heart with your will. Shape my character, make it reflect Christ, and use every part of my story for your glory. I surrender again to your purpose in Jesus' name. Amen. We invite una to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contacts to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. Or blogger.com, na Fresh Manna. You fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference, and together we fit impact life for God's kingdom. We appreciate una generosity and una support. Una do.